Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәларбжьаратәи авиациатә еилакы ахаҭарнакцәа Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа иаҭааит. Урҭ раара азкуп иҳаҩсыз амзазы Пицунда иҟалаз амашәырқәа ҩба реилыргара. Бзыԥтәи аҩхаа иахьаҵанакуа ашыца ахәышәтәра иадҳәалоу ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Сынтәа 85 шықәса ҵит иналукааша ашәҟәыҩҩы, апублицист, апатриот Анатоли Возба диижьҭеи. Иҳаҩсыз амза аҩныҵҟа Пицунда иахьаҵанакуа икаҳаит аҳаирплан маҷқәа ҩба. Урҭ аҩбагьы Урыстәылатәи акоммерциатә авиациатә клуб иатәын. Аҳаирпланқәа рпилотцәагьы Урыстәыла иатәылауаан. Аԥсны атранспорттә прокуратура аусҭҵаара хацнаркит арҭ ахҭысқәа рзы. Убри инадҳәалан Жәларбжьаратәи авиациатә еилакы ахаҭарнакцәа аус аилыргаразы иаҭааит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Аамҭа қьаҿк иалагӡаны Пицунда ақалақь аҿы икаҳаит аҳаирплан маҷқәа ҩба. Икаҳаз актәи аҳаирплан иҭатәаз хҩык Урыстәылатәылауаа ахәрақәа ироуз иахҟьаны Шәачатәи ахәышәтәырҭахь идәықәҵан. Актәи ахҭыс ҟалеит ԥхынгәымза 6 рзы. Аҩбатәи аҳаирплан каҳаит ԥхынгәымза 27 рзы. Хҩык апассаџьырцәа апилот дналаҵаны иҭахеит. Аҳаирплан акаҳара зыхҟьаз аус аҭҵааразы Жәларбжьаратәи авиациатә хеилак еиҿнакааит акомиссиа. Уи алахәылацәа Аԥсныҟа иааит аус аҭҵааразы. Аҳаирплан маҷ Урыстәылатәи авиациатә клуб «Седьмое небо» иахыԥхьаӡалан. Икаҳаз аҳаирплан иақәтәаз аԥырҩы, Самара инхо Семионов Александр Витали-иԥа диит 1970 шықәса рзы. Иара убраҟа иақәтәан Урыстәыла атәылауаа Уголов Андреи Виктор-иԥа, 1987 рзы ииз, Идардыкин Екатерина Александр-иԥҳа, 2011 шықәсазы ииз. Аҳәынҭқарратә атранспорт азы адырра анароуа аамышьҭахь, адырра ҟанаҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Григориев Семион ишҟа. Убасгьы адырра ҟаҳҵеит Урыстәылатәи атранспорт аминистрра ахь, аус анапы дыркит Аԥснытәи атранспорттә прокуратура. Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабистон Габлиа иажәақәа рыла, аҳаирплан аԥырразы иахәҭаз ақьаадқәа рыла еиқәшәан. Аԥсни Урыстәылеи рыԥырратә еилазаарақәа ирыбжьоуп аиқәшаҳаҭра, аҳаирпланқәа Аԥсны иԥырлартә еиԥш. Урҭ ирыцу ашәҟәқәа Урыстәыла иазунашьҭуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа урҭ ашәҟәқәа азханаҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилатәараҿы адҵа ҟаиҵеит Аԥсны аҳаирплан ласқәа рыԥырра аанкыларазы, аусҭҵаара хыркәшахаанӡа. Рабистон Габлиа иазгәеиҭеит аусҭҵааразы иаԥҵоу акомиссиа ацхырааразы ирылшо зегьы шыҟарҵо. Уи иалахәуп иара убасгьы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза ахаҭарнакцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аусурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь адыгақәа рымҩа 77-и Аиааира мҩаду 75 рҿы иҟоу аҩнеихагылақәа рхыб аԥсахразы. Адыгақәа рымҩаду аҿы иҟоу аҩны ахыб ԥсахымзар ада ԥсыхәа амамызт, уи аҭыԥантәи аҳауа аҭагылазаашьа излақәымшәоз ала. Аиааира мҩаду 55-тәи аҩнеихагыла ахыб акырӡа иажәын, убри аҟнытә иӡбан уи шьаҭанкыла аԥсахра. Араҟа ирхыбраны иҟоуп 800 шьыркца метр рҿынӡа, уи иақәхарџьхоит 1 017 000 мааҭ. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа алыршахоит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҟәа ақалақь Вавилов имҩаду аҟны аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа хацыркуп. Урҭ мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь Ахадара аргыларатә усбарҭа амчала. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы Даур Пачкориа иажәақәа рыла, аӡымҩангага аӡы рацәаны ирыцәцон. Убри аҟнытә урҭ ԥсахымзар ада ԥсыхәа амамкәа иҟан. Зынӡа иԥсаххоит 120 метр рҟынӡа. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы Даур Пачкориа излеиҳәо ала, аусурақәа хыркәшахоит амчыбжь нҵәаанӡа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иқәнагалаз ашыца ԥырхага азҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә ахәышәтәрақәа мҩаԥыргоит. Уажәазы Бзыԥтәи аҩхаа иахьаҵанакуа ашыц ахәышәтәра иадҳәалоу ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Урыстәылаҿы шықәсқәак раԥхьа иқәнагалаз ашыц зфо ахәаҷы аԥхасҭа ӷәӷәа рынаҭоит ашыцҵлақәа. Убри инамаданы шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә ашыц аиқәырхаразы аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы ахәышәтәра ҷыдақәа мҩаԥнагоит. Уажәтәи аамҭазы Бзыԥтәи аиҩхааҿы изызҳауа ашыцҵлақәа реиқәырхаразы изаамҭанытәиу ахәышәтәрақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, ҳаамҭазы ари аиҩхаа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ашыц ықәӡаазаргьы, иааидкыланы аҭагылазаашьа егьырҭ аҭыԥқәа ирҿуԥшуазар, иаҳа еиӷьуп. Аԥсны зегьынџьара еиқәырхазар бзиан, аха ҳалшарақәа иауам. Убри аҟынтәи хықәкыс ишьҭаҳхит, иахьазы ашыц еиқәырхазар бзиан атехника ахьнеиуа аҭыԥқәа рҿы. Убри азы аҭыԥ иалхны иҟоуп Бзыԥ аиҩхаа. Ашыц абас абахәқәа рҿы 4, 5, 6 метрак инаркны наҟ-ааҟ, уажә иахьа шәынҭыҵыргьы ижәбоит, убраҵәҟьоуп еиҵаҟараӡа ашыц ахьыҟоу. Хыхь уахь атехника ахьзымнеиз, атехника иахьзақәнамҭәаз, абри ахәшә иҟаҳҵо, уаҵәҟьа ашыц ԥсит. Аԥсны ашыц зфо ахәаҷ ацәырҵижьҭеи иҟоуп аҭыԥқәа уи иахҟьаны шықәсы рацәала изызҳауаз ашыцҵлақәа зынӡа иахьҩазгьы. Ашыц ыӡит, ашыц хыӡааит Шәқәырча, ашыц хыӡааит Пицунда, ашыц хыӡааит абарҭ аиҩхаақәа рҿы, неирҭа ахьамақәамыз аҭыԥқәа рҿы. Ашыц аԥырхага азҭо ахәаҷ аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҵлақәа ԥхасҭанатәуеит. Ари ахәаҷ аԥсабарала ишазҷыдоу еиԥш, шықәсык ахь ԥшьынтә иҿиоит. Ливневка убыс ҟазшьас иамоуп, зны иԥырԥалыкьуп. Аԥырԥалыкьынтәи акәтаӷьқәа шьҭанаҵоит. Урҭ акәтаӷьқәа рҟынтәи нас илнагоит ахәаҷақәа. Ҟанҷ еиԥш абас ахәаҷақәа. Ахәаҷақәа абӷьы рфо, еизҳауа ишнеиуа, нас абагәа инҭаланы, ҽазнык ԥырԥалыкьны игәылԥраауа. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, Пицунда иахьаҵанакуа ашыц ахьықәӡааз аҭыԥқәа рҿы имҩаԥыргаз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны аҿа аҵиаауа иалагеит. Иара иҳәеит, ашыц еиқәырхаразы ари нахысгьы иахьынӡалшо ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи ашьхақәа рҿы ишьҭоуп Урыстәылатәи атурист Андреи Лихачев. Аԥшаарақәа зегь макьаназы илыҵшәадоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, Андреи Лихачев Аԥсныҟа дааит ииуль 9 рзы Москватәи аобласт Раменск ақалақь аҿынтә. Иҟоу адырраҭарақәа рыла уи игәы иҭан ашьха ҭыԥқәеи акаҵәарақәеи рхысра. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит атәылахьчара аминистрра авертолиот рхы иархәаны аԥшаарақәа рыцҵараз. Сынтәа 85 шықәса ҵит иналукааша ашәҟәыҩҩы, апублицист, апатриот Анатоли Возба диижьҭеи. Уи игәаларшәара иазкны Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысыз ахәылԥаз иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Аиԥылара ашҟа иааит хаҭала Анатоли Бата-иԥа Возба ибзиан дыздыруаз, аус ицызуаз, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аҟны ивагылаз, зыԥсҭазаара зегьы зыуаажәлар ламыс цқьала, насгьы иуадаҩыз аамҭа згәымшәарала рыхьчара иазызкыз ари ахаҵа иаԥиҵеит имаҷымкәа асахьаркыратәи апублицистикатәи рҿиамҭақәа. Урҭ иахьагьы актуалра рыҵоуп. Алитературатә хеилак асаркьал еиҿнакааз ахәылԥаз аҟны иқәгылон иара ибзианы дыздыруаз. Ашәҟәыҩҩы, апублицист, ажурналист, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылаз ауаажәларратә усзуҩы Анатоли Бата-иԥа Возба диижьҭеи 85 шықәса аҵра аназгәаҳҭо, убла даахгылоит зыжәлар рҵеира иаԥсахаз аԥсуа хаҵа, хьӡи-ԥшеи згымыз апатриот, ауаажәларратә усзуҩы, аԥсуара иазықәԥоз, зыԥсадгьыл амаҵ гәык-ԥсык ала аура иашьҭаз ауаҩы. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ҷыдала дазааҭгылеит Анатоли Возба амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҟны иааникылоз ароли, ацензура амч ду анамаз, иара аус ахьиуаз араионтә газеҭ «Бзыԥ» иалнаршази ртәы. Сара Анатол убриаҟара дыздыруан, убри ажәҩан зегь қьаадны иумазар иануҵо уалагар, иузынҵәаӡом. Уи иахьа ажәҩан анеилгалак афырхацәа даара ирацәахоит, уи ус иҟоуп. Ара ацәажәараҿгьы исаҳауан, усҟан зегь алахәын, мамоу, зегь алахәӡамызт, 78-тәи ашықәс азы иалахәыз абра аԥсуа шәҟәы ҩышьҭышәхыр, убра ижәбоит шаҟаҩ алахәыз, шаҟаҩ рнапы аҵаҩыз. Анатоли зыжәлар ршьапы кыдҟьар, згәы кыдҟьоз уаҩын. Анаҩс иқәгылаз инаҵшьны иазгәарҭон Анатоли Возба иуаатәыҩсатә ҟазшьа ссирқәа, илафҵара, уи ирҿиамҭақәа рҟны ҟазара ҳаракыла ихы ишаирхәоз. Акызаҵәык агәынамӡара унаҭоит, ас еиԥш иҳаракыз ауаҩы изкыз ахәылԥаз иалахәыз ауааԥсыра, еиҳарак аҿар, даара иахьмаҷыз. Енвер Арџьениа, Константин Парулуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иҵит 85 шықәса Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал диижьҭеи. Адраматург, асценарист, ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Шьалодиа Аџьынџьал ирацәоуп инапы иҵихыз рҿиамҭақәа, асатиратә жәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа. Арҿиаҩы Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатын. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿынтә Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал иҿцәажәара. Имҩаԥган Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчара рминистрреи Ишьхатәылоу Аԥсны афонди рыбзоурала Аԥсны ашьхақәа рахь аныҟәарақәа ирызкны имҩаԥгаз аҩбатәи аекспедициа алҵшәақәа реихшьаалақәа. Уи хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарратә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ирыҵаркуа аобиектқәа аинвентаризациа рзоура, Аԥсны ашьхақәа рҿы аҭоурыхтә ҭынхақәа рыԥшаареи урҭ рышьақәыргылареи рзы аминистрреи афонди русзуҩцәа иазԥхьагәаҭаны ирымоуп хә-експедициак реиҿкаара. Иарбан ҭынхақәоу уаҟа ирԥыхьашәаз атәы шәзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа аобиектқәа ашәҟәы рҭагалара ҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭоу амзазы мчыбжьык иалагӡаны Ӡыхәа ашьха ҭыԥ аҿы аекспедициа мҩаԥысуан. Уи хықәкыс иаман аҵан ауаа рааҭгыларақәеи урҭ рынхарҭа ҭыԥ аҵангәарақәеи ралкаара, иара убасгьы аҭоурыхтә обиектқәа рыԥшаара. Аекспедициа иабзоураны ирыԥшааз аҵангәарақәа ҳиара ҟалаанӡа шәышықәсақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аекспедициа алахәыла асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иажәақәа рыла, ибла иабаз даршанхеит. Уажәы еиҿыркааз Баҭал Самсон-иԥа, нас Ҭенгиз Руслан-иԥа еиҿыркааз абас ахеилак рылшарақәа иҵегь иацзар ҳҭахуп, аха излауоу ала, иахьа уажәшьҭа ҳнаӡартә ҳаҟоуп ажәытәан аԥсуаа ркультура еиҳараӡакгьы ихҿиоз. Са уи зысҳәо убриоуп, ҳара уажәы шьапык ауп ҳзықәгылоу акультура аганахьала, ҳа ҳҭоурых аганахьала шьапык. Даҽа шьапык амшын иӡаагылазароуп, даҽа шьапык ашьхара иҟазароуп. Убыс аимҽхак дууп аԥсуа иҭоурых, аԥсуа икультура. Аха алшара ҳамаӡам азы, иҳамаӡамызт азы абри аԥшаҳәа ҳаван. Уажәшьҭа Анцәа иџьшьарыла, абарҭ зыӡбахә сҳәаз рыбзоурала, иҵегьы ҳнаӡаны, ҳала иабо, ҳнадкьысло, иаҳшәо, иаҳзо иҟалеит. Акультура министр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит, аҩбатәи аекспедициа аан ашьхарахь баша ишхамлаз, актәи аҽа 150 аҵангәара ашьақәыргылара рылшазар, уажәазы рхы ргәы иҭамкәа аҽа 41 аҵангәара аԥшаара рылшеит. Иара убасгьы аҵан ауаа рхы иадырхәаз ҳәа аҵарауаа ргәы зызҩо ахаҳәтә уаџьаҟгьы рԥыхьашәеит. Уи хаҳәла иаҿартәуп, аҩнуҵҟала алҩа ацарҭа амамкәа иҟаҵоуп. Ари аҭыԥ егьырҭ аобиектқәа реиԥш хәы змаӡам акоуп Аԥсны аҭоурых аҿы ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Сара исҭахын уахь атопографцәа царагьы, адеза, шәа ижәдыруеит, аԥсуа ҳәынҭқарратәи агоскомитет иалахәугьы знык ицеит. Сара исҭахын уахь ицарц ахудожникцәа, избанзар, урҭ даҽакала иахәаԥшуеит, са аҭоурых сабала сахәаԥшуеит, дара ишахәаԥшуа даҽакалоуп. Сгәы иаанагоит, абри ашықәс азыҳәан ҳусура ҳалгоит, нас убыс ҳара иаҳҭахуп шәҟәык ҭҳажьыр, Горной Абхазиа министерство абри ашьхақәа иаҳбақәа зегьы абаҟақәа ирацәаны иаҳбеит, оумакала иԥшӡоу, оумакала ихазынау, уажәы жәалагьы сызҳәаӡом, афотографиақәа шәахәаԥшыр, уамашәа ижәбоит, акосмос антәи аӡәы иҟаиҵазшәа, аха уи урҭ иҟазҵаз аԥсуаа роуп. Ҩ-експедициак ирылагӡаны иҭҵаан имаҷымкәа аобиектқәа, урҭ зегьы аҭоурых-культуратә ҳәынҭқарратә ԥсиа иҭагалахоит. Нанҳәа 6 рзы аекспедициа алахәылацәа ахԥатәи халара иазыхиоуп. Аԥсны ашьхара иҟоу ауаҩы иааҭгыларҭақәа захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, аԥхын иҭагаланы ирылагӡаны анеирҭахь ицәгьоу ашьха ҭыԥқәа рахь имҩаԥгахоит иаанхаз х-експедициак. Ахыркәшарахь ианнеилак, ирбаз-ираҳаз зегьы еиқәыршәаны шәҟәны иҭыжьхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 32, 25, ҽынла 27, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аефир аҿ ҳақәшәоит иаарласны аурыс ҭыжьымҭаҿы.